Patal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo yeso fo. A mai so tapo inga tama matina matua malo le soifua e usinen fa. Ola lava le upol pale mioto sanga umavai mai motele isava ile fionga tofi lau eti alesana. O mea le lei upolu ele lei fo i salafai. Ina umafai nei ona avel fata wo le fale e mapu iai pase se femalanga ile va upolu masava ile wafu sale lolonga. O le isi lea la sanga wati na e whaanga solo le malo, ina ua pale mai e au fiai, le swinga i le fale o pasese le wafu i mulfanua, na mai ai le taimi lava le nei o le tosanga talwai u Leilua o lua tolu. Ma wha solo atua i loa i le fale lei o le fale o pasese i sa le lolonga, lea na whapa iai i le asfrai le talwai. O suia mai no fua lau papa, mai anai no fua momi masa e sa i tulou sa iai, i laina no fua tutusa malava mo tangata uma, e se mai le vaenga whaapitoa mo tangata mātua mpase se mlanga whaapisinisi. Peitai, watu iai ma le televise mo le whaanofofi le mu, whaafiafiai pase se a o tali taimi o waa. O le si vaenga sa silio na pa o le wafu isa le longa le ufa le foi. O le paka o taabale, sa le ngata ina omo, ai o le paka whaatasi lava o pasi ma taxi ai o taabale a inga, lea ua whaawasenga i neil tulanga i siliatu, mo le saunga le mua tangata whewa ai. O le waia wala lena pa u ila loma mātalatala ua tue suia nei, ma ua awe fo ili whaata ua ili au whaipisini sila iti le wafu. Sa mo le mawina le mautu ai le whale inga asia i le wafu, ai lau tutu le au whautau o loa tau mawhai tutonu le whale pasese. Peitai o le swinga o la ngona ai le leo le whaaftai, mai le au whaipisini sim whaaftai ai le sunga le whaafengainga Reverend Aisoli Sue. Le metisi sa le longa le tua i whaamonianga o Samoa. Whapena foi o nalo ia le fiunga i le minista o ngā ruenga o lo fiti a fuava ai, ngā ruenga ua maea ai o le aufai ngā ruenga. E nisi o talanto e fufui ai mo le taimi lona lua i le nei tausanga fautasi o Amerika Samoa i sa lua whātausanga a le company telefoni le Blue Sky i le territory. Na whaitonu lava i le asol tuto o tasi o le malo tele meleke le aso whao yu lai, le so malo lol vastol wai. O le tuunga na whaia le alo tutuila ilo na lava a masani ai peitai. Ile umane o na whaatala noa fōling o le tuunga i le aso. Fua ilunga o ata na pu e mai lunga o le ea e drones. Matasi ai le komiti makapeteni. E manu malo le vaasa tulanga lua mai le matasau o le manua tele. Malanto mawal whailonga se fulu wafe tala Amerika. Tulanga mua le manu atele matasaua lo na lua le pangpango ma lana aeto lo na tolu lupelele mai ili ai lo na fale i se ula mai whangatongo. I ili poti mai Amerika Samoa na whai lava si loula wao le sami le aso ma whaatuai a mata i le tuunga i le awhai tu la peitai na le valu waa po sa tutuu ina waa whaatia leisi sai. I le taimi o whaataita inga a olumana i le aso o le wha moe. I le whaamtalanga whaalawa i tele ma le Blue Sky, whaaftai ai au waam kapteni le nganga o le ta alo whaatau sala, ma le file mu o whaamalia i nai taunu unga o le whaanga me tai le aso. O se taimi o le vaiaso nei le tu uai le waafailahi ne moana lua New Zealand mo lana malanga whaatau pou mua i vasa o le Pasifika, ma le whaamoe taunu i tonga i le vaiaso lona tolu iu la i pe atu sai, ma le tau o matangi. O le waafailaha leo lo o whaau vaina e na o tamaita i lava o tonga New Zealand ma Samoa. O le isi lea polo keti o lo una i ai le whaau ngai tumotu. O le Pasifika o le malosi whaafowina mai le lai whawhanga ai maawila te tele o ilunga o waa. O maawila na e aluai le afi wha leo e tua iai le waa ai taimi o whaalavilavi whaafuasei. Ma whaau ngai na masini mo fsota inga i le lau ele. Peitai o le folaunga a toa lava o lo wha moe savili, ngalu fati, o fetu, o masina ma le lai wha tonton wai. O le wha ngaina o maawila mo fewa inga o vaa motu, o leisi lea vaeng o le ploketi wasilia, i le lua se fulu tausanga o wha ala wiloa. E le wha ala poptonga o wha whaila al Pasifika e au fiai ma le wha auranga walo wha Samoa. Peitai o lea wangia mai le saunanga al minsta o ngā ruenga tele, e fio ngā olo a fo fiti wa ail wha solo tulava o Samoa ile nā fo isuinga. Iana wa ala upasese le wa o motu le wha o ngā ai o maawila e whawhanga mai le la mo le malos whaafowina e le ngata ina sefe ai tupe mai le whaatawina o kesi ai o le pui o le si o manga.
O le wa'afolau le hina moana le o lo folau atu i tonga malana au wa'o tamaita i vai sanei o lo kapitenia tamaita i to lua au nofo havea o tonga malona soa ia Fealo Fani Bruno Samoa. Mana ia le alu watu al manulele tau sala pipi atu ai mer Fealo Fani ai ese voi le ata le pai pai po ola wal watu ai o le lon tolu atu yo pa ula i titi tu al Fealo Fani le manulele tau sala numera lua pa ula i titi tu al le manulele tau sala numera lua tolu lava vaolo fai elfina ngai luma manulele tau sala low rider Fealo Fani Samoa pai pai urupo lo tu savana e tolu tulanga mua tulanga lua tau mua tu mai ai tulanga lua tau mua lewa wa sai tulanga lua ia le sao le aeto tolu va iolo fina fa tulanga tolu le manulele tau sala numero lua ili lupelele le tulanga fa le tulanga lima le olo sai mai ai le se ula le moana tulanga ono o le matasaua mai manu tele le pa please mana ia fina ngale u fai nei matua I test lava sala el ftalenga ya sala mar Fealo Fani Samoa sawa low rider ai le ai fa mai le nati fa mai le liu fa le ai e tatou te o fatasi ia fa pea lua mai la leo lo fatulanga tu el tatou tunga tayo nei le wenga tai tonu lava le waftele le wenga tai tonu lava tatou tunga le waftele le wai luma tau mua o le Fealo Fani Samoa Fealo Fani Samoa ile tulanga mua tulanga lua Fealo Fani Samoa tulanga ile tulanga mua tulanga lua le low rider mai nuli tulanga tolu le pai pai urupo pe ama le liba du foa le awa sao mai e nei luma ia le sao le Fealo Fani Samoa tasi lua tolu fa lima nu foa luma e Fealo Fani Samoa o va uma lava o le tu au le o tau va el mua male lua ai fai mai lenet le ai manulele tatou te o fatasi tau mua tusal tulanga lua le manulele tau salamar pai pai ulpo mai ua sau le tulanga tolu le wa sau ia le fianga pang le aeto le tulanga fa lupelele tau mua tusal lupelele mamata sau le tulanga lima tulanga ono lo sau ai ia le sau le fianga fangatongo le se ula le moana ia a le tulanga fitu le o lo sau ai tasi lua tolu le wa se fululuan foa le o matala i luma le o makwai ka usao ai ir Fealo Fani le se va umanei le o matuai ta ai ir Fealo Fani le se va umanei le high tech mai fangasa i le tulanga mua high tech mai fangasa i tulanga mua tulanga lua tau mua tu sai pea le ai le wa lima foi ai luma le manula le tau sala mai le tulanga lua tulanga tolu pai pai po Se tautua le na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e fa moe le lofo le tua tatu tui filo e fo iaso atai au se fa poponga ai ma fa tai toi i le Wendy's Design mai funga le mol fa la e